¡Qué pelada, qué pelada! Una casa móvil, pero de lujo, señores. Que viene desde Alemania, si no me equivoco, hasta el Tunco, El Salvador. ¡Qué lujo de casa móvil! ¡Mire ese monstruo! Es un mamut esa babosada. ¡Yeah! Marca MAN. O sea, te metes a cualquier destino del mundo con eso. ¡Qué excelente!